ceist fé seacht, Dearn sé máta x carma dó feigluúg é sin. So an céad rud le déanamh ná. Highlighting ever tá x carma dó. Mar dúirt mé scríomh amach an ceist. Tá is go go raibh sé díreach an sá agam, ach just chun an nósa cumad tá méid scríomh amach an ceist. Arís tá méid scríomh amach an ceist, ach inis in ónid x tá méid chur lúbín. Okay, agus chun rá. So an x cairnathe, cibé rud atá x ann, tá sé chuna bheith cairnathe inis. So bhí x carma dó, so inis tá méid chur dó in ónid x. Bhí x carma dó, so tá méid chur dó in ónid x. So bhí lúda 3 fá x an seo, so inis tá lúda 3 fá dó an seo. Dó fá dó sin 4. Lúda 3 fá dó sin lúda 6. Okay, so bhí me ag fecant an terma amháin le chéile. Tá mód an seo, so sin scarann sé sin gacrod. Okay, agus scarann sé sin gacrod. Okay, so we have 4 lúda 6. Nuair bhfuil tú ag simú agus dalú agus tá na cóirí difriúil tógan ceann den figúr smó, so tá minic chuna a bheith gus lúda agus 4 ó 6 is dó.